kuj yog ib qho xov xwm uas txawv kawg nkaus laus niam laus txiv no nyuam qhuav pom no xwb na. Ntawm no kuj yog ib tug me nyuam yom, tau los plab hnyuv kuj tawm tas li no na. Qhov su loj loj no yog lub plab na, cov ib pawg nyob rau ntawm pob tais no yog cov hnyuv na. Ub, txawv kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, nej txhua leej txhua tus na. Nej sim nrog khoob khuab los yog nej sim nrog xav seb yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiaj li zoo no na. Ntawm no kuj yog kuv ib tug dab laug nkawd tus me nyuam na. Thaum los ces zoo li no lawv kuj xa mus nyob rau hoo maum ces lawv rau ua xij xwb na. Lawv kuj tsis kam thaij ua video xa tuaj rau kuv na. Thaij tau muaj ib ob nrab duab no xa tuaj rau kuv saib xwb na. Muab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua no, nej nrog saib nrog pom nrog saib seb nej sim xav seb ua cas yuav mus txawv luaj li na. Laus niam laus txiv no kuv nyuam qhuav pom no xwb na. Thov tiv tam thiab pab share rau kuv na, kom ntau li ntau tau na. Ua cas laus niam laus txiv no yus hnov luag tej hais xwb yus tsis tau pom kiag li na. Hnub no pom kiag ntawm yus ua lub qhov muag hais tias tsis txaus ntseeg no los yuav tau ntseeg li na. Txawv tshaj plaws li na. Ub, txawv tiag tiag li na, xyoo 2023 no tshwm sim muaj ntau tsav ntau yam tshaj plaws li na. Tej me tub me nyuam los yog tej teeb meem tshwm sim nyob rau xyoo 2023 no, ub, ntau tiag tiag li na. Nej sim nrog xav seb qhov teeb meem no ua cas yuav mus txawv tag npaum li no. Tam sim no ces lawv kuj coj mus rau ua xij, ces tau muaj peb hmo no na, tab sis mas kuj hais tias tus me nyuam ces nws yeej zoo no ces lawv muab lub plab ntsaws laib rau hauv nws lub nruab nrog ces na, tab sis mas cov hnyuv ces lawv tsis tau muab ntsaws na, tab sis mas lawv rau ua xij rau xwb na tus me nyuam na. Tab sis kuj hnov tias zoo li tus me nyuam nws tsis zoo thiab yom, ces lawv kuj cia li tau muab rau nais maum lawv coj mus tu xwb na. Ces tus me nyuam kuj tsis zoo ces niam txiv los kuj cia rov qab mus vaj mus tsev tag xwb thiab na. Txawv kawg nkaus li na, tsoom phooj ywg, tsoom pog tsoom yawg na, nej saib seb nej puas paub lub tswv yim ua cas tej tus me nyuam tau los zoo nqaij zoo pawv kawg nkaus tab sis mas ua cas ho zoo li no na. Tsis paub hais tias yog vim dab tsi li na, ntshe lub ntiaj teb no xyov yog yuav ua li cas li na, ua cas muaj ntau tsav ntau yam ntau txoj kev muaj mob, txoj kev txhawj kev txaus ntshai no los rau peb tib neeg na. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Yog tias leej twg tau pom lawm los pab share thiab pab like pab tiv tam rau kuv na. Qhov teeb meem no txawv kawg nkaus li os. Nej sim nrog xav seb yog vim li cas na. Ua li cas xyoo 2023 no yuav muaj ntau tsav ntau yam los sib cuam tshuam luaj li na. Txawv tshaj plaws li na. Kuv twb hais kom kuv tus dab laug nkawd xa cov video tuaj no tab sis mas nkawd tsis kam na yom. Ces yog li ntawd peb mam los sib ntsib dua na. Nej saib zoo na.